Sisimiut TV-ata aallakaatitsivimmi immiuteriikkamik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Ullumikkut ataatsimik pulaartoqarlunga aallakaatitsissaagut, maangalu iserluaqqussavara Markus E. Olsen tamassa. Qujan. Makkorsi massakkut namminersortuuvutit, taanna aallarniutigeqqaalaartigu suliaqarfitit, sorpiaat ukua suliaqarfigigitit? Tassa siullermik ilinniagara una kingulleq, tassalu katsorsariaatsimik ilinniarnikuuvunga, nakorsiaasut atornagit qanoq katsorsaasoqarsinnaanersoq. Taavalu aappaattut ilisimatusarfimmi ilinniarnikuuvunga, soraarummeerfiginikuuara una upperisarsiornermut imaluunniit anersaakkut tuppallersaanermut tunngasut, taama oqaatigilluinnarlugu, tassa teologiilu taavalu aamma kingorna Københavnimi palasinngorniat atuarfiani anersaakkut tuppallersaaneq. Immikkut soqutigisarisimallugit matoqqasunut soorlu napparsimavinni, parnaarussivinni, taavalu aamma inuusuttunut immikkut naalagiartitseriaatsip soqutigisimagukku allaanerulaartut. Taavalu aamma ilisimatusarfimmiinnerma una upperisarsiornermut instituttimi soraarummeernerma sioqqullugu aamma inuiaqatigiilerineq, tassalu allaffissornikkut aqutsinikkut taavalu aamma kulturikkut inuiaat oqaluttuarisaanermut tunngasut aamma samminikuuakka. So, taamatut taava taakku aallaavigalugit angalaasarpunga una pingaarnerutillugu, taakku sumiiffigisanni soorlu perorsaanermut tunngasut aammalu inuulerinermut tunngasut, inuttut anersaakkut ineriartornermut tunngasut, tamanut amasumik saqqummiillunga. Taavalu aamma matoqqasumik soorlu immikkut nalunaarsimasut, immikkut inuttut ineriartornermut aammalu immaqa oqarutta tarnikkut isumaliortaatsikkullu eqaarsaarneq, taamatut ila inuummarissarneq, taamatut taallugu. Taakku aamma tunuliaqutaralugit suliaqarfitit pulaffigissavagut tassaapput siullermik ukiarmi oktoberip qiteqqukkiartornerani Kangaatsiap eqqaani angalasimanerit, sulisimanerit, aamma tamatuma kingorna novemberip naajartornerani inuiaqatigiinni inulerisut suleqatigiiffiliornerat taanna aamma sammiumaaratsigu. Kisianni aamma taakku inuiaqatigiilerinermi suliaqartut ukioq manna ukiup nutaap aallartinnerani qanoq takorluugaqarnerat taakkua aamma tikikkumaarpagut. Una aallarniutigilaartigu ukiarmi Kangaatsiap eqqaani nunaqarfinni sulinni suliaqarnerput kingorna nalunaaruteqarputit Kangaatsiaq deklarationimik taasamik, tassa kalaallisut oqaatigilluinnarlugu Kangaatsiami nalunaarut. Tassani nunaqarfiit arlallit suliffigisimarpasippatit, sunaana suliarigit tassani? Tassa Ilisimatusarfimmiilli ingammik naammassigama taamatut sinerissami angalallattaartarsimavunga. Ilaatigut allat suleqatigalugit angalasarninni taava nammineq immikkut aaqqissuussisarlunga. Kisianni uani piffissaq kingulleq tamakkiisumik namminersortutut neqeroortarninni suliaqarninni Qeqertalik Kommune sullissimavara. Aammalu Avannaata Kommunia kingornatigut aamma sullissimallugu. Kisianni Qeqertalik Kommune sullinnerani Kangaatsiaq nunaqarfiilu tamakkerlugit angalasimavakka ukiaq. Aamma siorna taamaaliorpunga. Kisianni ukiaq manna angalanera kingulleq innersuussutigalugu taamatut nalunaarusiulaarpunga pissutigalugu tamanut amasumik ataatsimiisitsisaratta, kommunimi sulisoq aaqqissuisoq peqatigalugu. Taava tassani tamanut amasumik saqqummiisarninni oqallisigisartakkagut sunut tamanut tunngasaramik. Taavalu uanga nammineq soorunami qulequtarisarpara qanoruna perorsaaneq ingerlanniarippoq nunatsinni. Inuiaqatigiinnikkut qanoq ittut pilersinniarigut, ila taama isumalimmik. Taava taamatut oqalliseqartarnitsinni oqaloqatigiinnertut ingerlattarakku. Saqqummiisarpunga taava kisianni oqaloqatiginninngortarami peqataasut tamarmik nappaallutik isumaqataanatilluunniit soorlu taamatut. Taava assorsuaq imalunnarami ingammik kingullermik nunaqarfiit taakku angalareerlugit tassami pikkunartarami nunaqarfiit taakku tamarmik immikkut oqaluttuassartaqaramik inuillu nammineq aamma immikkut tassani suminngaanneerfitsi malillugu aamma oqaasissaqartarlutik. Taava uani Kangaatsiamiinnermi peqataasut ilaata taama pigaminga, avammut nalunaaruteqartariaqaraluarpugut. Inuit tusaasinnaasut, takunnissinnaasullu tamarmik arlaatigut paasisariaqaraluarpaat suna maani eqqartorneripput, suna oqaluuserineripput. Pissutaanerpaavoq ingammik uuma nalunaarutit nassiunneranut. Inuiattut 2020-nngullartoq ukiut 300-nngilillaraa nunasiaataanitsinninngaanniit. Qanoq immitsinnut pissusilersorfiginersugut. Tassa malunnarami saqqummiisarnini taanna tikinneqartartoq. Qanoruna immitsinnut pissusilersorfigisugut. Sooruna taama immitsinnut nikassaallutalu, akerartuullutalu, mamarliillutalu. Ila, naatsumik oqaasigalugu, ajortut tungaanut tappinnerujussuarput. Assut illuanut saatsikkusunnaraluarami. Taannalu tassani nalunaaruteqaqqusinermi tassa taanna qitiulluni. Qanoruna iliorniartugut. Tassanngaanniit marallussuarminngaanniit taama oqarutta ila. Marallussuarminngaanniit ingerlaqqissagutta immitsinnut tikkuartuulluta, immitsinnut akerartuulluta, Facebookikkut immitsinnut taamarujuk ila pilluta, pilluta. Taava. Ila, taanna apeqqut nunatsinni tamanut ammasumik oqallisigilaaqqikkulugu nalunaaruteqarnikuugatta. Taamatut nalunaaruteqaqqusinermi soorunami taakku eqqartorneqartut tunuliaqutaammata taakkua peqataasartut, oqalliseqataasartut sunaana kissaatigigaat tamakkua saqqumivallaarsimappata soorlu immitsinnut taama perujuttarnerput qaangerusussimassammassuk. Inuit qanoq oqarpat tamakkua tassa atorunnaartariaqarput imaluunniit pissuserineqarunnaartariaqarput? Tassa malunnartumik uanga assersuusiortarpunga saqqummiininni. Assersuusiortarpunga, soorlu assersuutigisinnaavara aamma uani, assersuutisartakkama ilaat. Taamanikkut nunasiaaneq aammalu upperisarsiornikkut anersaakkut nutaamik isumataaqquneqarluta ajoqersorneqaleruttoratta. Ingammik qatanngutigiinniat ullorsiutaanni allaatigisartagaannilu tassa imaakkami. Taamanikkut allatulli siuliut uppertikkuminaassimapput. Assorsuarlu upperisamut nutaamut tassunga ajoqersuummut nutaamut tiguaruminaassimallutik. Aamma Sisimiormiut tamanna pillugu immikkut oqaluttuassaqarfigineqarput. Taanna imaassinnaavoq kingorna uterfigiga. Kisianni uani oqaatiginiarpara taamanikkut qatanngutigiinniat siulivut, Hansi eqqartunngilara uani, kisianni qatanngutigiit uani eqqartorpakka. Maluginiarsimavaat inuit ataqqisaasut, inuit qummut isigineqartut, tassalu angakkortaat piniarluartortaallu illaruaatigineqarneq ajortut. Ataqqineqartut, maniiguuffigineqartut, aammalu taakkua qaqqaqqalaartuunngitsut. Ila imaappoq 2 minutsit imaluunniit sekundialuit oqaaseqapallaraartaat qinigaallutik. Ila, taamaattuusimanngillat siulitta malitaat ataqqisaallu. Kisianni killormut nipaallutik inooqataasimapput, taavalu nipaallutik inooqataagaluarlutik taama oqassaanga. Kisianni ataqqisaapput maligassiuisuugamik qanoq iliornermikkut aammalu sutigut tamatigut arlaatigut aqqutissiuussinermikkut. Taakkulu illaruaatigineqartarsimanngillat, mitaatigineqartarsimanngillat. Kisianni ukua toorlattut aammalu immaqa arlaatigut kukkulaartartut Taakkua illaruaatigineqarujussuartarsimapput siulitsinninngaanniit. Mitaatigalugit, sussaajunnaarlugit. Ukuli kisianni maligassiuisut ataqqisaasut taama pineqartarnatik. Taavalu tiguarneq sapileramikkit, tassami taakku ataqqisaasut, maligassiuisut upperisamut nutaamut naamerluinnaq nuukkusussimannginnamik. Taava imaaliulersimapput qatanngutigiinniat. Taakkua ataqqisaasut, nipaallutik inooqataasut, angakkortaat, piniarluartut. Sumininngui, suminiaranngui, kukkussutiminiaranngui illaruatiginiartalersimavaat. Taavalu aallaqqaammut soorunami siulivut tupigusussimapput. Arraa, ukua ataqqisatik, maligassatut isigisatik qatanngutigiinninngaanniit illaruatiginiarneqalersut. Takorloorsinnaavarput Sermitsiami uugarsua ila, ukiup uugarsua ila. Tassunga aamma taama takorloorsinnaavarput. Taava ima paasillugu iliorput. Ataqqisasi, maligassatut isigisasi, uagut illaruatigisinnaavagut. Taava taamaalilluni aamma siulitta taakku ataqqisatik maligassat illaruatigisalerpaat. Taamaariarmat uanga oqartarpunga ullumikkut allaanerunngilaq. Ullumikkut maligassatut ataqqisassatullu ima isigisagut, isigisariaqaraluakkagut, ingullugit, nakkarsarlugit, mamarlerlugit, pissusilersorfigivagut, qatanngutigiinniat ajoqersuutaat maleqqissaarlugu. Juulli kisiat qatanngutigiinniat ileqqullu allat ilikkartitsissutigiinnarsimanngilaat, kisianni aamma ileqqupalaanik ilikkartitsisimapput. Imaanngilaq taakku qatanngutigiinniat pisuutinniarikka. Kisianni siulivut ileqqupalaaqareersimapput taamaattunik illaruatiginninnerni allanillu. Kisianni uunga sangutinneqarnera ilaa maligassanut ataqqisaasunullu. Taanna assorsuaq uagutsinnut ullumikkumut 2020 tikillugu ukiut 300-nnut assorujorujussuaq uagutsinnut kingunertuvoq. Allaat soorlu oqartunga saqqummiisarninni taakku assersuutigigaangakkit maluginialersimavaat aap ilumut nunatsinni imaannaanngitsumik killiffeqarpugut. Immitsinnut tikkuartuuppugut, uparuartuuppugut, qaqinialersullu tamaasalu timmiarsuummi allaat soorlu taamatut ila taanna nunatta qaquguluunniit oqartarpunga aamma imatut oqaatigineqartarpoq. Nunasiaatillit qanorli maani avataaninngaanniit suliartortut tikittut. Qanoq assat imaaliissigisartigisimassanerpaat taali imaallaat uagut suliassaqarpugut. Taakku imminut nungussaqaarput, uagut iluanaarutissartai tamaasa tigussavagut. Taakku imminut nungunniarlit. Ila. Taamaaginnarsinnaanngilaq, hallo, allanngortittariaqalerparput. Tassa ilaatigut tamakku pillugit iluanaaruteqalaarpugut taamaammat. Imaappa tamakku oqalliseqataasartut taama oqarput naammaleqaaq, tassami uani allakkanni aamma qulequtaaqqani allassimavoq tassa naammaleqaaq. Naammagineqalerput tamakku pissuserineqartartut. Arlaatigut siunnersuuteqarpat qanoq iliorluta tamakku qaangerniarsinnaanerigut? Suu, tassalu imatut iliorsinnaavugut, sumiiffikkaartumik, soorlu aamma massakkut taamaaliorsimavunga sumiiffikkaartumik, nunaqarfiit tikillugit, sumiiffik tikillugu, inuit innuttaasut, tamanut ammasumik aaqqissuussaqatigiinnerisigut, aammalu pioreersut aqqutigalugu soorlu atuarfinni, meeqqerivinni, ilinniarfinni, suliffeqarfinni, ammanerusumik. Soorlu oqarluta immaqa qiteqqunnerup ilaa. Atorneqarsinnaavoq immaqa 5 minut, 10 minutsinnguaq. Qulequtaq ataaseq. Nå, ullumikkut suna iluatsipparput. Iluatsitagut eqqumaffiginerulaartigit. Iluatsinngisagut tappiffigivallaarpagut, sutigut tamatigut. Taamaattumik iluatsitagut eqqumaffiginerulaartigit. Aammalu inoqaterput immaqa kukkusimappat allatulluunniit susimappat atagu, ammasumik toqqarlugu inuttaa, oqaloqatigisigu, eqqartuunnagu oqaloqatigisigu, suna tulliani iluatsinnerusinnaaneruneraa, imatut massakkut killiffeqarnitsinni. Taamaalluta taava alloriassagaluarpugut tassaneerusaarnerminngaanniit. Taava pissusigut allanngortiallalaarlugit. Uani Kangaatsiami eqqaanalu nunaqarfimmi tassa angalaninni taamatut sammisaqarninni eqqartorneqartut sammivagut, kisianni aamma nalunngilara allani angalasartut saqqummiisartutit maaniinnaanngitsoq, kisianni illoqarfinni aamma allani. Aamma malugisimaviuk taanna pissusipalaatut, immaqa taasinnaavarput ila pissusipalaatut pissuserineqartartoq nunaqarfiinnaanngitsuni, kisianni aamma illoqarfinni atuuttoq? Erseqqissaatigissavara sumiiffinni tamani nunatsinni taanna atuuppoq. Nunarput nalunnginnerugatsigu taamatut oqarpugut. Qularnanngilaq immaqa aamma inuianni allani atuussimassagaluarpoq. Kisianni nunani allani angalasartuulluni malunnartarnermik uagut nunatsinni immitsinnut tikkuartuunnerput, immitsinnut ila, oqangajappunga tunutsigut ingasakkami nunatsinni ila, taamaattumik taanna assorsuaq, taamaammat soorlu sineriapput tamakkerlugu. Aatsaalliuna ila soorlu oqartunga aaqqissuussilluni. Tusagassiorfiit allallu peqataasinnaasoq suliffeqarfiit ila CSR-eqarput, tassa imaappoq Corporate Social Responsibility, tassa imaappoq suliffeqarfiit pisussaaffeqarput aamma inuiaqatigiinnut aamma iluaqusersueqataassallutik. Taamaattumik taannaluunniit aqqutigalugu suliffeqarfiit aamma suleqatigalugit tamakku ila eqqumaffigineqarnerusinnaagaluarput. Uani nalunaarusiami oqaatigisat Folkeuniversitetimi taavat, tassa inoqarfinni Folkeuniversitet pilersitsigu, tassa aatsaannguaq oqaatigisanni soorlu tamakkua tassani eqqartorneqarsinnaasutut piukkukkaluarpisigit imaluunniit qanoruna taanna Folkeuniversitet eqqarsaatigineqarsinnaasoq uani nalunaarusiami ilanngunneqarmat? Soorlu uanga nammineq ilisimatusarfimminikoriarama imaakkami ilisimasarpassuaqalereernikuuvoq nunatsinni. Nunatta oqaluttuarisaaneranut tunngasut allallu suugaluarnersut ilisimatusarfimmi ilinniartut nammineq oqaluttuarisinnaasaannik. Suliarpassuaqarpoq, soraarummioriterpassuaqarpoq. Taakkuluunniit oqarlanga ilaannannguiluunniit sinerissamut siammarterlugit inuiaqatigiinnut qaammarsaassutigilaarsinnaagaluaraanni siammarterlugit ilisimasat misilittakkat suunuku massakkut pigilersimagigut, ilinniarfeqarfinni toqqorsimatigiinnarnagit. Taamatut siammarterisinnaagutta inuit ilisimasaqarneruleriartortillugit taava imminnut upannerat, imminnut taamatut nakkarsaannerat allanngoriartulissagaluarami. Aammalu soorlu oqartarpunga taanna ilisimasat siammarternerisigut misilittakkallu avitseqatigiinnikkut taanna taamaaliornitsigut taava eqqarsaqqilaarsinnaaneq, isumalioqqilaarsinnaaneq, immaqalu isuma nutaaq, imaluunniit isumatoqqat iluatinnartut aamma taamaalilluni inerisaqqilerneqassagaluaramik. Folkeuniversitetit soorlu taallugu suliaqassagaanni tassa taakku aallaaviusinnaasut taatsiarakkit, kisianni soorlu tusagassiuutilluni aqqutigalugit sammineqarsinnaaneri imaluunniit allatut aaqqissuussilluni qanoq soqutigineqartigiva allanik soorlu taamatut eqqartukkat uani sammineqarnerusinnaaqqullugit? Tassami oqarsinnaannguatsiarpoq ajornartorsiut imaannaanngitsuugut ila inuppassuit aamma ulluinnarsiutigisarpaat soorlu taanna arlaatigut immaqa oqarani ikuttarneqalaartuaannarneq ila. Suu. Tassa oqartoqarsinnaavoq pissartaaffigaarput ikuttaanneq. Taava taamatut soorlu inuit ilisimasatigut annertunerusumik sakkussaannik tuniorneqalerpata inuit namminneq qanoq oqaannaraanni silarsuaaqqaminni. Ila silarsuaaqqatsinniilertaratta nunaqarfiarannguatsinni, tassaneerannguaq, angerlarsimaffinnguatsinni ila. Atagu, taanna susassariaqatigiinneq annertusaqqilariartigu qanga siulitta pitsaaqutitut atorsimasaat susassariaqatigiinneq, perorsaaqatigiinneq. Ila massakkut aamma killiffitsinni soorlu taanna perorsaanermut sammisaqartarnini tassaniikkatta aamma. Uanga oqassaanga immaqa affarliata ernera imaassinnaavoq susassaqanngikkiga. Kisianni imaassinnaavoq aqqusinermi naapikkukku arlaatigut iliorpat immaqa ileqqussaanngitsumik taama oqannaraanni. Taava uparualaarsinnaanera ila ajunngitsussaq pillugu. Uparualaarsinnaaneq. Imannak allatulluunniit ilaqutariit kaartuugattami uagut ingammik kalaallit. Ilaqutariit iluanni arlaatigut perorsaaqatigiinni taanna ingerlanikut qangaanerusoq. Ullumikkut qallunaat eqqarsartaasa malillugu individualistinngoraluttuinnarnitsinni tassa imaappoq imminuinnaq eqqarsaatigileraluttuinnarnitsinni tamakku katakkiartuaakkagut atagu katakkiartuinnarnagit sutigununa ileqqutoqqat assigiinngitsut pitsaasortaatigut ingerlateqqissinnaagigut. Soorlu taanna assersuutigiinnarpara susassaqatigiilluni perorsaaqatigiinneq. Soorlu taannaannarluunniit arlaatigut soorlu nukittorsagassagaluarami aamma ullumikkut. Makkorsi uani eqqartukkatsinni soorlu immitsinnut taamatut perujuttarnerput nakkarsaattarneq allarpassuillu pissusissarinngisamik iliortarnerit aamma inuit internetikkut attaveqatigiittarfigisigut aamma atorneqalersut ullumikkumut periarfissat annertoorujussuit periarfissarilersimavagut tamakku aamma aqqutigisinnaallugit aammalu oqarsinnaagunarluta atorluarneqartartut ila immaqa oqarani atorfissarinngisaminnut allaat atorneqartarlutik. Illit inuiaqatigiinni malinnaasutoqanngoravit qanoq malugisimaviuk taamatut perujuttarnerput, ikuttaattarnerput qanoq kinguneqarsimava ullumikkut 2020 angugaluttuartillugu? Ja. Ataqqeqatigiinneq sumiilersimanerpoq taama oqaatigiinnarlugu. Aamma imaassinnaavoq uanga isumaqarpunga aamma uaneeqataagunartoq. Ataqqisassaraluagut aamma ataqqinartuliortuaannannginnamik. Ila ataqqineqarumagaanni aamma ataqqinartumik iliortariaqarami. Soorlu taakkua assersuutigaat soorlu taamani siulitta ajoqersuineq sioqqullugu. Ataqqisaapput, maligassiuipput, ila qanoq iliornermikkut. Imaanngitsoq sekundialuit oqarluartaaramik, minutsillu taakkuinnannguit oqarluartaaramik, taava siuttunngorlutik. Taamanikkut taamaannginnami, oqaatsit naalagaannginnamik taamanikkut, kisianni qanoq iliorneq, maligassiuineq suliaqarnerlu taakkuugamik. Taamaattumik massakkut uanga isumaqarpunga allanngortitsissagutta ataqqeqatigiinnerup innarlersimaneranut. Taava uagut nammineerluta aamma ingerlariaaserput. Nunatsinni inuiaqatigiit aaqqissuussaasimanitsinni oqartussaaqataanermi aaqqissuussisimanerput. Suugaluarnersullu allat suliffeqarfinni ingerlatseriaatsitsinnik periaasiliorsimanerput avataaninngaanniit eqqussaq. Uagut nunatsinnut immaqa qaarsutsinnut nunattalu ilusianut tulluarpallaanngitsoq inissinneqarsimasoq allannguallassappat immaqa ulamernerulaartoq, kipparippallaanngitsoq, teqeqqoqarpallaanngitsoq, soorlu taanna pisariaqartissagaluaripput. Takorloorsinnaavara soorlu qanga ingammik naggueqatitsinnit atorneqarnerusoq Avanersuakkunnilu ila illu aputimik, apummik ilusilersuaq soorlu ulamerpoq, teqeqqoqanngilaq annerusumik. Siulitta aasaanerani taamatut sumiiffigisartagaat imaalitsiaannaq eqaatsumik aaqqissugaapput. Imaanngitsoq taamanikkumut uteqqissagatta periaatsinik. Kisianni takorluuilersikkusuinnarpara qanoruna aaqqissuussigutta qanoruna periaaserput allanngortikkutsigu uagutsinnut tulluarnerusunngorsinnaasoq. Juntaarsuup, juntaagaluup, naalakkersuisuni siulittaasorisimasatta oqaatigisartagaatut annoraaq tulluarisarput. Taanna amigaatigaarput. Aatsaannguaq apeqqutigisara illit takusinnaasanni una qanoq kinguneqarsimasoq ullumikkut taamatut perujuttarnerput ila suunuku takusinnaagit soorlu Kangaatsiamiikkavit eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut taakkua peqatigalugit eqqartungaatsiarpasi kisianni suunuku kingunerisimagaat ila taamatut perujuttarneri, iguttaattarneri imaluunniit qanoq oqaatigalugu ila inguttaannerussuit. Tassa kingunerisimavai massakkut inuttut oqassaanga, peqqinnissaqarfik isumaginninnerullu tungaatigut. Aatsaat taama aningaasartuuteqartigilersimavugut. Inuit peqqiilliornerat aammalu isumagisariaqalersimanerat annertoorujussuanngorsimavoq. Sianiginngisatsinni taama oqassaanga sianiginngisatsinni allaat milliardit pingasungajaat angullugit, nunatta kaaviiaartitaaninngaanniit affaa sinnerlugit taama oqassaanga. Inunnik annaassiniaanermut, qatserinermut ila imatut paasillugu, pipallatanik ila aaqqiissutiviunngitsut utaqqiisaa aaqqiissuterpassuarnik peqalersimavugut ilaartuinerpassuit. Soorunami taakku ilaartuinerpassuit utaqqiisaa aaqqiissutit tunngaviusumik imatut suliaannginnamik isasussaapput arlaanni. Aamma massakkut takusinnaasarput malillugu isajartuaarput ilaatigullu isareerlutik. Peqqinnissaqarfitta naammagittaalliutigineqarfigineqartarnera takornartaajunnaarnikuuvoq. Isumaginninnikkut sullinneqartut naammagittaalliortarnerat takornartaajunnaarnikuuvoq. Soorlu tamakku naammagittaalliuterpassuit allaat ukioq manna naammaleqaamik akerliunerit arlariipput. Soorlu tassunga killiffeqarsimagutta pitsaanerulinnginnerpat taava aqutsisuvut ila taakku pisussaasut assigiinngitsut aammalu atuisut tassalu qinersisartut allallu suugaluarnersut kikkuugaluarnersut imminnut qivialaarlutik. Allaanerusumik oqaloqatigiinnermik, allaanerusumik isumasioqatigiinnermik pilersitsisariaqalinnginnersut. Tassa naammaleqaaq eqqaatsiakkat 2019 naajartornerani taanna pisoq massakkut 2020-mut taama oqartarput ilai. Kaarsaarnitsinni. Makkorsi illuatungaanummi saatikkutsigu. Soorlu tamakku eqqartukkatit ila inguttaattarnerussuit allallu inoqatinut mamarliinerit imaluunniit qanoq taassagaluarnerpagut. Pisanngitsuuppata imaluunniit pinaveersaartikkutsigit ikioqatigiinnerulluta suleqatigiinnerullutalu. Suna angusinnaagaluarparput? Angusinnaagaluarparput, soorlu oqartunga Juuntaarsuup oqartarnera annoraat tulluarisarput. Imminut inuiattut tulluusimaarutigineq, imminut tullorisimaaruutigineq, imminut tatigineq, ila tanngassimaarutissaqarneq, tulluusimaarutissaqarneq, taanna inuiattut isumaqarpunga amigaatigigipput. Inuiattut, inuttut ataasiakkaattut taamaaffeqarpugut. Uanga nammineerlunga tulluusimaarutissaqarpunga, uanga nammineq tanngassimaarutissaqarpunga. Kisianni inuiattut, uanga isumaqarpunga taanna ingammik inulerinermik, inunnik sullissinermik suliaqartutut oqassaanga inoqaterpassuaqarpugut pisariaqartitsisunik. Taamaammat tassunga saatissagutsigu isumaqarpunga nukittoqutigut ujartornerusariaqalerigut. Aammalu iliuusissanut tappinneruneq ila. Imatut inissisimalersimavugut taava iliuusissaq suua ila. Iliuusissanut tappinnerulerneq imaanngitsoq kingumut qiviaqattaarluta kukkussuterpassuakka. Ia, ila. Taava kukkussutit nangeqqissanngikkutsigu taava iliuusissat nutaat suuppat, sakkussatit suuppat. Nassaariuminaattariaqanngillat. Pissutigalugu aamma oqarsinnaavugut inuit tunngaviinik paasinninneq malissagaanni pigereerparput inuttut iliuusissuuneq. Inuttut nammineq immitsinnut aaqqiaginnginnata immitsinnut aaqqissortumik peqarpugut. Inuit imminnut aaqqissortut imatut paasillugu aamma pinngortitaq imminut aaqqissortuugami. Taava inuit imminnut aaqqissornera taanna inerinnerulissagaluarpoq. Uanga isumaqarpunga Ukiut tulliuttut, oqarutta ukiut tulliuttut qulit, ukiut tulliuttut qulikkaat, inuit tunngaviinik paasinninneq ilikkartariaqalerparput. Kierkegaard oqartarnerattut inuit filosofi, imaappoq inuit isumaliortaasiannik, inuit tunngaviinik eqqarsartaasiannillu paasinninneq, taanna isumaqarpunga inerisartuugutsigu, taava oqangajappunga naatsiivipput sikkeqartitsinerulissagaluarpoq. Soormi oqarluaannaruk. Tassa ilumoorpoq. Ila. Taanna taalliortuttut ilaat Per V. Petersen taama oqarpoq: Aputinnguit mikisut allingaarput. Nakuupput tupinnartumik. Ila, takuarsi isigaarsi qallingaartara nunarput. Ila, nakuupput tupinnartumik. Ja, aali aputinnguit mikisut. Taamaattumik nunarput qaallorinerulissappat, ila, qaamanerulissappat, taakku aputinnguit mikisut. Ila, sunaluunniit nukinnguaq mikisoq. Sorujussuanngorsinnaavoq, oqartuartarput kuunnguaq kuussuanngorsinnaavoq. Naatsiivimmi naasut imerterluartarani, isumagilluartarani ilaanni aamma qalipaataa assigiinnginnera aamma sikkerluarterneqarsinnaavoq. So. Makkorsi Kangaatsiap eqqaani, Kangaatsiamilu angalanermit taamatut nalunaarusiaq eqqartulaarpat, inulerinermut tunngasut taakku immaqa aamma allamut sangutilaanngualaarlugit ingerlaqqikkutta novembari naajartortoq suleqatigiiffiliorpusi naalisarlugu taaguusikkamik Inuisa. Tassa nunatsinni inulerinermik suliaqartut aammalu uani siunertaata allassimaneqarnerani allassimasoq, tassa nunatsinni inulerinermik isumassuinermillu aallutaqartut suleqatigiinnissaat tassani pineqarpoq. Oqaluttuarinerulaarsinnaaviuk taassuma siunertaa qanoq aallaaveqarnersoq? Tassaana ilisimatusarfimmiinnerma nalaani ukiut 15 matuma siorna ilinniartitsisuvullu allallu avataani ilisimatusarfimmut attuumassuteqartut suleqatigiilluta taamaattumik selskabimik taallugu tassa imaappoq suleqatigiiffimmik pilersitsinikuugatta. Kisianni tassa taanna ilisimatusarfimmik naammassereernerma kingorna, imaluunniit Nuummiikkunnaarnerma kingorna, unittoornikuugami, ingerlaqqinngitsoornikuugami. Taava taamaammat ukioq manna Nuummiillattaaqqileriarama sulianut alatillugu, Nuummiillattaaqqileriarama taava assinganik soqutigisallit naapillattaaleriaratta taanna isuma suliniutaasimasoq pinngoqqikkami. Tassalu atagu nunatta killiffiani massakkut avataaninngaanniit ikiorneqarluta, avataaninngaanniit pilersorneqarluta sutigut tamatigut timikkut tarnikkullu pilersorneqarnerput ukiuni 300-ni taamaattuaannassanngippat pitsaanerunnginnersoq, nammineq taamatut suliallit, tassalu inulerinermik, katsorsaanermik, allatigulluunniit inuiaqatigiilerinermi inuttut namminersorlutik kiffartoqataasut aaqqissuussaqatigiilluta peqatigilerutta. Taava pisortanut, tassalu aningaasarparpassuarnut atuisunut, tassami 80 millioner massakkut, 100 millioner tungaanut massakkut immikkoortinneqarput tamakku susassaqarfiit eqqarsaatigalugu. Taakkua, taakkununnga aaqqiiniaqataanissamik peqataarusulluta taanna pilersipparput. Tassalu ima paasillugu Inuisa isumaqarpoq inuiaqatigiilerinermik, inulerinermik, taavalu aamma taakkua tamatuma assinganik suliallit, taamatut sammisallit, ila samfundsfagligt qallunaatut atorlugu, social og samfundsfagligt tassa imaappoq inulerinerlu. Taakkunannga aallutaqartut. Namminersortuugunik, inuinnaagunik, suliffeqarfiugunik, pisortaagunik, taakku ataatsimut, ja, imatut oqartoqartarpoq. Niaqqut arlariit ataatsimoorfeqarunik soorunami taava aaqqissutissamik ujartuisinnaaneq taava pitsaanerulissaaq kisimiinnerminngaanniit. Tassa imaappoq namminersortut taavalu taagukkatit peqataasinnaapput, kisianni aamma pisortat aamma peqataasinnaallutik taamatut paasisariaqarpoq. Suliffeqarfiit pisortat suliffeqarfiit imaappoq kommuniugunik, ja, kommunimi tamakku uunga attuumassutsimi suliaqartut, suliallit. Kommunimiikkunik, pisortaniikkunik peqataasinnaapput soorlu qangaanerusoq Paarisa peqataanikuuvoq uani ukiut 15-imut tamarmik siorna suliatsinnut tunngatillugu. Allallu pisortat ingerlataat uunga suliamut attuumassuteqartut peqataanikuupput aaqqiiniaqataanermik suliaqarlutik. Taannalu massakkut amigaataavoq imatut paasillugu suliat suliarparpassuaqarpoq massakkut assigiinngitsunik. Katsorsaaveqalernikuuvoq nutaamik allorfiit. Inuuneritta, Nakuusa, Paarisa, ila taaguuterpassuit aningaasarparpassuarnik atuiffiusut. Pitsaaliuinermik suliarpassuit kommunini Namminersorlutik Oqartussanilu. Aningaasarparparujussuit kaaviiaartinneqarput atorneqarput. Taakkuli aningaasarpassuit kingunera sumiippa? Oqartarpugut, killiffipput suli allanngorsimanngilaq ukiut 30 matuma siornamut. Massa, oqassaanga massa, taamanna millionit atorlutigit. Maani paasisitsiniaanermut, videonut, quppersakkanut, sorpassuarnut, aaqqissuussanut. Taamaattorli inuttut oqangajappunga suliassaanerput annikilliartornani. Taava aperissaagut suna peqqutaava. Taamaammat una suleqatigiiffik pinngortipparput misigisimagatta. Hallo. Alloriaqqittariaqalerpugut. Tassani taamatut aningaasarpassuarnik atuisinnaagutta taakkunani assigiinngitsuni. Taava taakku aningaasat nalingat iluaqutaanera kingunerallu isumaqarpunga uuttortartariaqaleripput. Ila nalilersortariaqaleripput. Inuisa taava sulerissava, sunik suliaqartassavisi ataatsimoorfigisussaavarsi, arlaatigut aaqqissuussisassavisi imaluunniit suleriusissasi qanoq ingerlanneqartussat? Tassa pingasoqiusaasinnaapput, ilisimasaqarfimmik pilersitserusuppugut, tassa imaappoq ilisimatusarfimmik ilisimasat assigiinngitsut aammalu sumiiffinni tamani ilisimasat assigiinngitsut, katersuuffianni soorlu oqarluta, una suliarerusuppara, assersuutigiinnarlugu immaqa suusinnaavorluunniit, tassunga tunngasumik suna ilisimasaq pioreerpa. Taava taanna tuulaaginnarlugu, taava takuuk, 1985 imatut aaqqissuusseqarsimavoq. Atagu taanna isumassarsiorfigilaartigu massakkut ingerlariaqqinissatsinni ila. Soorlu taamatut assigiinngitsunik ilisimasanik. Ilisimatusarfimmi imatut una, imatut opgaveliarisimavaa, suliarisimavaa. Atagu immaqa isumassarsiorfigilaarutsigu allalluunniit sumi tamaani sulisut suliaqarnerminni misilittagaat, allattorsimaffimmik, ilisimasaqarfimmik pilersitsisinnaagutta. Taava sakkussatsinnik annertunerusumik peqalissagaluarpugut. Taava aappaattut tassalu oqartussaasut qinikkat aammalu atorfilitta akornanni unalu suleqatigiiffitta akornanni aaqqiiniaqatigiinneq ila partiit akimorlugit, soqutigisat akimorlugit aaqqiiniaqatigiinneq. Soorlu arlaannik illoqarfimmi maani suliassaqarsimappat suugaluarnersoq unammillernartoqarsimappat atagu, immaqa pitsaanerussaaq, issiaqatigilaarluta imaluunniit arlaatigut attaveqatigilaarluta aaqqiiniaqataagutta. Malunnartarami arlalippassuartigut taanna amigaatigisaripput ataqatigiissaarineq. Tassalu arlaannik soqarsimappat, oqartarpugut puuguttat itisut nutaat qassimitaa nassaaraagut. Uffalu puugutaq taanna itisooq qangali nassaarineqarnikuusoq. Taava sooq puuguttani itisuunik nassaaqattaassaagut, uffalu nassaarineqarnikuusoq. Ila taamatut sulinerput aallaqqaataaneeqattaarnerput isumaqarpunga massakkut allanngortitariaqalereerpoq oqarlutalu naa ukua suliat imaassinnaavoq taamatut assipajaanik suliaqartoqareersimasoq. Atagu taava immaqa taanna inerisaqqilaarlugu allanngulaarlugu immaqa ingerlaqqersinnaavugut imaluunniit taanna allatigulluunniit allatut iliorluta ila. Taava pingajuattut tusagassiuutit pingaartorujorujussuupput nunatsinni. Taannalu tusagassiuuteqarnermik isumaqarpunga isiginnittaaserput paasinnittaaserpullu annertunerusunngortitariaqaripput imatut paasillugu aamma tusagassiuutit tusagassiorfiillu Pisussaaffitsik annerusumik atulertariaqarpat nunarput tamakkerlugu. Illoqarfik ataaseq kisiat aallaavigiunnaarlugu, kisianni sumiiffinni tamani. Isumaqarpunga taanna aammalu ilisimasanik siammarterineq. Sakiusi Benjamillu juutittakkut kikkuugaluarnersut allat ila. Paasisinnaasaannik siammarterineq. Imaassinnaavoq finanslovi paasiuminaassinnaasoq. Imaassinnaavoq pinerluttulernermi inatsit paasiuminaassinnaasoq allatsuugaluarnersulluunniit inatsisit. Kisianni kina oqarpa tamakku paasinartunngorlugit saqqummiunneqarsinnaanngitsut. Taamaattumik suulluunniit paasissutissat paasinartunngorlugit oqimaappallaanngitsumik siammarterisinnaaneq, isumaqarpunga pingajuattut taanna tullinnguuttoq ila taakku pingasut assigiinngitsut taasakka. Soorlu tusagassiuutit taamatut eqqaagakkit taava imaappa aamma taakkununnga qaninnerusumik suleqatiginninniartusi taassuma suleqatigiiffiup tungaaninngaanniit? Suu imaakkami sunaluunniit suliaq iluatsissappat taava ajornanngippat kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaaguni imaluunniit kikkunnit tamanit arlaatigut malinnaaffigineqalaarsinnaaguni inuit taava peqataatinneqartutut misigisimalerunik aammalu ilisimasanik avitseqatigiinnermut peqataalerunik taava akisussaaqatigiinneq pisussaaffeqarneq annertusiartulissagaluarpoq. Massakkut isiginnaartuuginnartutut ukiuni 300-nngornerusuni misigeqqajaanerput ila peqataanngitsutut misigisimanerit allanngussagaluarput. Hallo, uanga uani peqataavunga, uanga uani oqartussaaqataavunga. Taanna tassungarsinnaagutta taava inuit imminnut tikkuartuullutik pisuuteqattaannerat taava allanngussagaluarpoq. Taanna suleqatigiiffik pilersinnialerassiuk Nuummi pilersipparsi soqutigineqarnera qanormitaava issimava taamanikkut soorlu eqqaareerpat namminersortut inulerisut imaluunniit pisortut tungaaninngaanniit qanoq arlaatigut peqataaffigiumaneqarnera qanormita ippa? Tassa qujanartumik inuit assut tigulluarpaat. Inunnik paasineqarluarpoq, kisianni tassa nutaajugami massakkut, taamaattumik siammarterneqarnera annertusassavarput, paasiniutigineqarnera annertusassavarput, kommunit saaffigissamaarpugut suleqatissaralugit aamma pisortat Inatsisartut Naalakkersuisullu aamma saaffiginikuuagut taavalu oqaatigereersinnaavara tassa uunga attuumassuteqarfitsinnut inulerinerup tungaatigut Naalakkersuisut naapissamaarparput uani ukiortaaq kingorna. Oqaloqatigiinnerit aallartissapput. Tassa uagut pingaartikkatsigu soorlu oqartunga akerartuinata, uparuartuinnarnata ila. Kisianni imatut isumalimmik suliassaqarsimappat taava peqataarusuppugut, aaqqinniaqataarusuppugut, oqaloqataarusuppugut. Taamaammallu taanna oqaloqataaneq, peqataaneq, inerisaqataaneq, piviusunngortikkusullugu, pisussaaffimmi suliaqartut akisussaasut taakku naapillugit oqaloqatigalugillu suleqataarusuppugut. Tassani suleqatigiiffimmi siulersuisoqannguatsiarassi qanoq aaqqissugaavisi imaluunniit pilersitaq taanna selskabimik taasat suleqatigiiffik, tassa siulersuisoqarpoq taamatut? Suu. Tassa tallimaavugut, taava sinniisussat marluk. Taava imatut siunissami takorloorparput, sineriapput tamarmik arlaatigut immikkoortoqarfinnguanik, sumiiffinni assigiinngitsunik ataqatigiissaarisunik, soorlu Sisimiuni naapitsereerpunga taamaaliorusutut, Sisimiuninngaanniit peqataarusuttoqarpoq. Taava taakkua assigiinngitsut soorlu oqartuta, peqatigiiffik nutaaq pilersittariaqanngilaa kisianni aana tunngavik, inatsisinik, ileqqoreqqusanik, peqareerpugut tassani peqatigiiffinnguatsinni, suleqatigiiffittaatsinni, taava sumiiffinni tassani assigiinngitsuni inuit ilisimasaqartuni, assigiinngitsuni ilisimasallit, sumiiffimminni ataqatigiissaarisunik pilersitsissaagut suleqatigiissunik, taamatut. Taava ataatsimut taamaalilluta nuna tamakkerlugu taanna ingerlaterusaalissavarput. Peqatigiiffinnut allanut sanilliullugu aammalu naalakkersuinikkut suleriaatsimut allanut sanilliutissagaanni una imatut atorusupparput Avitseqatigiiffittut, imaanngitsoq pissaaneqarniuffittut, kakkanniuffittut, ila ajugaaniuffittut. Taamatuunngitsoq. Peqatigiiffinnut allanut sanilliullugu una allaanerussiginiarpaa uuma naa. Ilisimasat anguniakkat suliassallu pingaarnerussapput. Allanit tamanit. Imminuinnaq iluaquserniarnerminngaanniit kikkunnut tamanut iluaqutissamik ujartuinermi una ataatsimoorfigissavarput. Pilersinneraninngaanniit tassa qaammaterpassuunngillat novembarimi naajartortoq pilersikkassiuk ukioq 2019 qaangiussimalersoq arlaatigut naluara malunnartorsiorfiginerissi suleqatigiiffissinni tassani soorlu suliarineqartuni imaluunniit aallarnisarneq aatsaat peruttulernerpoq imaluunniit qanoq kingumut qiviarfigaasiuk imaluunniit siumut takorluuillusi siunissaq qanoq takorloorpisiuk? Tassa imatut soorlu alloriassamaarpugut massakkut Nuummi aallartinnikoriartigu Nuummi arlaannik aaqqissuussillattaalaarniarpugut. Kisianni soorlu oqartunga Nuummi taanna aaqqissuussineq aamma sinerissamut siammartikkusupparput, uani nammineq ilutsinni nukittorsarnerput aaqqissuussaanerput ilusilersuinerpullu iluatsillualaarlugu taava imatut eqqarsarpugut aamma sinerissamut soorlu taamatut siammartinniarlugu aammalu taakku assigiinngitsut periaatsit atorusullutigit. Taava uani takorluugarput aana. Soorlu upernaamut aamma Inatsisartut neqeroorfiginiarpugut saqqummiiffigerusussinnaallugit qanoruna nunatta oqartussaaqataaneratigut aaqqissuussaanerput allaanerusunngorlugu imaluunniit qanoruna ilusilersoorutsigu taava tulluarnerusunngortissinnaagipput imatut paasillugu suliassaq isuma anguniagarlu pingaarnerutillugit. Imaanngitsoq partiip qalipaataa inuup ataasiakkaap ila. Jo, jo, soorunami aamma inuup ataasiakkaap pingaaruteqarpoq kisianni imatut paasillugu nunani allani misilittagaqarfigineqarpoq. Suliassaq, anguniagaq, isumalu pingaarnerutillugit. Ataatsimoorfeqarneq. Soorlu taanna eqqarsaatigalugu takorloorparput Inatsisartut saqqummiiffigerusussinnaallugit aammalu kommunit, kommunit ingerlatsisut aqutsisullu aamma taamatut saqqummiiffigerusussinnaallugit qanoruna takorluugaqartugut. Nunarput una qanoq takorluugaqarfigigipput aammalu nunatsinni unammillernartut assigiinngitsut qanoruna aaqqiiffigigutsigit iliuuseqarfigigutsigillu pitsaanerusoq. Imaanngitsoq qinersivimmi ukiut sisamakkaarlugu nipitunerpaaq, sekundialu oqalloriinnerpaaq, ila, taamatuunngitsoq imatut paasillugu ullut tamaasa suliassaqarpugut, ullut tamaasa unammillernartunut suliassaqarpoq. Taavalu pingaarneruvoq misilittakkatigut avitseqatigiissinnaagaanni imminut ataasiakkaatut unammerusaarnerminngaanniit, pissaaneqarniunnerminngaanniit ila. Pitsaanerusoq ilisimasatigut misilittagaqatigullu avitseqatigiinnerit nukittorserutsigit. Taava nunarput tassuunakkut uanga isumaqarpunga soorlu oqartugut qaallorimmik qaamanerusumillu, isumaqarpunga ornitaqarnerulassigaluartugut. Naggataatigut taanna malittariniaraanni soqutigigaannilu suliaqatigiiffik selskab imaluunniit suleqatigiiffik sumi malittarineqarsinnaavusi, takusinnaavara inuit internettikkut attaveqatigiittarfianni soorlu Facebookimi aamma qupperneqartusi, allatigummi sukkut malittarineqarsinnaavisi? Tassa taama massakkut suliaraarput, nittartagartaarnissarput sulissutigaarput, tassa soorlu internettikkut nittartagaq W pingasut taakkua taavalu inuisa GL. Taanna tassa immersorniarlugu aallartipparput, taavalu aamma tassuunakkut ilaasortanngorsinnaaneq, nalunaarsinnaaneq aamma tassuunakkut sulissutigaarput. Aammalu soorlu oqartutit Facebookikkut taanna toorlugu malinnaaffigineqarsinnaavoq inuisa taanna tooraanni. Aamma allat attaveqatigiittarfiit allat aqqutigalugit taamaaliorniarpugut, aammalu soorlu oqartunga aqqusinermi inuinnaat tikillugit aamma qanoq iliortarnissarput aamma takorloorparput. Naggataatigut oqaaseqalaannguatsiaravit qanoq naggasiutissaqarpit? Tassaana naggasiutigerusukkiga, una Afrikami Kujallermi ukiut 28 parnaarusaaqqaarluni aniguigami. Nelson Mandela. Suu, oqaaserisaasa ilaat nuannariga uanga nunatsinni aamma tulluartikkiga. Inuit tappiffeqarpugut. Tappiffigisagut tassaanerusartutut ipput. Ajortortarput. Taarnersarput. Imatut oqarmat ersiginerpaasarput tassaanngilaq ajortoq. Taartoq. Ersiginerpaasarput tassaavoq qaamaneq ajunngitsoq nuannersoq. Sooq immitsinnut tanngassimaarutigissanngilaq. Pinngortitsisup sakkussamisoq pinngortippaatigut. Sooq imminut nallinnartunngortissaagut. Uffa maani nunami. Nunamut maanga ilisaannaanata inerititaqartussatut pinngortitaalluta. Taamaattumik tappiffigisigit nuannersut qaamasut. Taakku tappiffigivallaakkagut allanngortilaartigit, isiginnittaasorput allanngortilaartigu. Taava nunarput takussavat, nunaqqatigiittut ilaqutariittut inuttullu nammineq aamma uagut qaammariassunngussagaluarpugut. Kikkunnut tamanut iluaqutissanngorluta. Tassa anguniagaq. Makkorsi Markus E. Olsen, qujanaq maanga pulaartorulaarsinnaagatsigit siullermik Kangaatsiami eqqaanilu nunaqarfinni angalaninnit 2019 ukiaani pisumi tassani eqqartorneqartut sammillugit, taavalu uani kingullermi eqqartugarput Inuisa suliniaqatigiiffik taanna pilersitarsi novembari naajartortoq sulilluarnalu. Ilissilu. Qujanarlu. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorpoq, qujanaq isiginnaaravit.